YTF ni je leaders hasing sanai rok borok saino kwlang thangkha. Chwng je tripartite agreement wngmani, a jagao tinta stakeholder bai chwng agreement wngkha. Number one hwnkha hinkhe Government of India, two number o hwnkhe Government of Tripura, third hwnkhe Tipra Motha. O je tinta stakeholders bai je chwng agreement wngwi kaisa joint working group swnamkha. Within a time bound manner ni bisingtwi abo implement wngnani kokno sajak. Tini March 2nd o chwng o tripartite agreement sign khaikha. Tabuk 2025 ni February ni tini 27 wngwi tongo. Chwng thanaio nukha je winter session wng thangkha parliament o, but yet chini je 125th Amendment Bill ni bisingtwi je Tiprasa Accord ni land rights, political rights, economic development, culture tei history o borok implement khaina tongmani kunu kok tisajakliya. Phiya luckily kwbangma chap rwmani bisingtwi, pressure rwjakmani bisingtwi je Assam ni khoroksa MP, Member of Parliament, Bharatiya Janata Party ni 125th Amendment Bill no twi bo kok tisakha Parliament o. And chwng saimano bwskangni 13 March o khub sombhabona possibly taisa chengjagwi tongo. A jagao chini o Tiprasa Accord no twi kok tisajaknai. In case jodi obo hai leri tongkha hwnkhe, we are not interested to be part of government. Anytime, any movement, we should walk out from the government for the betterment of our Tiprasa. Hwnwi Maharaj je kok samani, a direction no, a kok thayano Youth Tipra Federation rokbo tongo. Tini chwng plenary session 27 tei 28, dui din ni plenary session khaijakha. Kwrwng kwrwng jagani Tiprasarok chini youths rok borok phai participate khlaikha. O jagao chwng kwbangma chini strategy discuss khlaijaknai, bwskangni movement no twi kok salaijaknai, bwskangni chobano bahai khe chwng teibo kwrak khaiwi Tiprasarokni bagwi je dabi lerwi tongmani obono tubui rwphaimano, oborokno discuss khlaijaknai hai se. And khlaijakmani pore thik March ni simi khaino norok nugwi manai YTF ni samung chengwi rwjaknai sara Tripura o. Part part o je jagao chwngno tabuk kwbangma political party rok je sawi tongo Tiprasa agreement buphuru wngnai wngwi manai. I think borokno chwng taisa repeat khai question swngnani nango je political party tini 125th Amendment Bill no chajago hwnwi kok sai tongo. A political party rok bongni political party no yakarwi dophani bagwi borok phainani gode gosi gosiya. Kintu Maharaj no nukhana 2019 rogo jephuru NRC, National Register of Citizens no twi petition file khaijago. A time o bo pura yakarwi Falerio sajakma bai bono chap rwjagwi bo party ni yakar hai. Tini borok khobota tongkha yakar thu. 125th Amendment eba Tiprasa Accord no aswkno hamjago hwnkhe bong party no yakarwi Tiprasa ni bai kok satu saya ble. So ang borokno sani muchungo 35 bosor norokno bororok rwkha. Matro 1 bosor siko tripartite agreement sign khaimani kas kaya ko. Kisa nasingna ba chwng twi rwphainai. O kokno ang borokno sani muchungo. Tamni bai chwng o plenary khaina nango. Chwng tini plenary obono khaina nango. Chwng tini oro sudu as a YTF ni bagwi chwng tini oro kuthum laimani kaisa nukhungni chini joto takhuk, chini jotoni, chwng jotono kaisa takhuk ni chwng kuthum laiwi chini specially chini je naharmung thansani je motive abo naharmani twi chwng tini khoroksa tei khoroksa chwng teibo hamjak laimani bisingtwi tamoni bagwi chwng tini o poristiti tong Tiprasa rok. Tamni bo jaga chwng gap wngwi tongkha je chini tamni chaya tongwi chwng tini o hao tongtwtwi, chini hao tongtwtwi chwng tangwi thwngjaknai nangkha. Obono kaham hamya cherwi salainani bagwi chwng dui dinni plenary session khaijagwi tongo. Sudu oro chwng tini sana thangkhai chwng tini oro as a YTF chwng oro tini political background wngbai phaiya se. Chwng tini political karibo chwng non political organization chini brabuk bwskango tungmani jora phai tongo. O tungmani jorao jaga jaga thaio twi ma nwngya o twi kharwnai, ma chaya ma tongo ma charwnai, am hai jagao thangwi abo sudu taklai bosor simiya. Poti bosor chwng khaijakma nugwi tongkha se. YTF ni bisingtwi, social organization khaimani bisingtwi, chwng je chini kwbangma chini takhuk ma chaya ma nwngya chini Tiprasa nukhungo am hai dukhu kosto wng tongma rogo chubanani, bahai khe chubanani, tamni bai chubanani, am hai rokno chwng bebakno chwng chaplani bagwi chwng plenary dui dinni chwng songjagwi tongo. And ang abono koinai chini jara kwbangma Tiprasa rok tini oro phaiyawi nogo achugwi tini o news nai tongna mankha. Chwng YTF Tipra Mothani sikla songothon chini norok khao ta chongdi. Chwng norok jotono chwng Tiprasa nini bo manthai chini manthai Tiprasa ni manthai no chwng sanwi tongo. A jagao norok bo chwngno phai logi ri phaidi. Hwnkhe chwng Tiprasa teibo bwskango thansa kaisa wngna bisingtwi chini choba kwplai wngnai hinwi se. Tangwi hindi omo chwng tabuk je choba khai tongmani obo sudu ani Suraj Debbarma ni simi choba ya, oro chini takhuk Jiten Debbarma simi ya, JMC simi choba ya, Prasmit simi choba ya, si Maharaja ni simi choba ya, as a whole Tiprasa ni choba, tamo choba thangwi thangnani next generation, chini je bwskangni je youth, sikla sikli bobisot chini bwsa bwtwi thangwi thangnani bai chwng tini generation bagwi chwng obo fight khai tongnai se. Oro chwng na political party khai MLA, MDC swnamwi simi simi samung ya. Hakhe bo bai salai mano. Chini bororok bwswng kha ba chwng. Ha? Bwswng kha. 35 bosor CPM ni sason khaiwi Tipra Motha o tabuk 10 bosor pai naising maliya. Emon je accord, bwswk kotor kotor accord sign khaikha Government of India bai. Abo kaham jorani bagwi somoi bo kolok nango hai se. Jora kaham phaina bagwi jora bo kolok mano. Hindi bai kaisa kokthai tongo hai se, "Sabar ka phal mitha hota hai." Abo ma naisingnai chwng, kha ma longnai, poito ma tongnai. Abo se ang lukurokno message sanani muchung hai se. Tini chwng oro siklarok jani nok khibiwi, jani jani rubber rayawi, kubui kok sana thangkha chini Tiprasa rok, rubber ranai rok, scrap thumnai rok mang se. Abono pura yakarwi tini tamni bai plenary session o phaiba, thansa ni mari tangwi phaiba. Tiprasa yongnani muchung khe, Tiprasa yongnani bagwi chwng tini thansa mangnai, aboni bai tini oro sara siklarok, only youths tini oro gather wngwi chwng plenary session khai. Tei se borok sai tongo, aborokno bo hai kok kwcharnai hwnwi. Jara jara hai bo kok kwcharnai, abo sanani muchung. A je kok kwcharnai rok, na 23 o borok sikla o phaimaya, na 24 o phaimaya, na 25 o borok phaimaya, borok kuno din phano thansa o hamjakmaya tongo. Borok agi bo kwrwi, tak bo kwrwi, nogo achuk achugwi sana simi chuk. Amo kwbangma tongo. Abo, abono sana nangnai. Je Tiprasano twiwi, je Tiprasano bokhorok togwi rajniti khaimani a party tikinai hinwi se. 35 bosor mane Tiprasano bokhorok tok togwi rajutto khailangkha bwle. MP chakha Jitendra Chaudhary, minister chakha, tam khaima kaba Tiprasani tabuk hwnkhe borok se 125 amendment bill nangkho, ADC o direct funding nangkho. Ha? Abo mane o lai thangmai purkhe kunu kwrwi niji as purkhe tung tung tongbai kunu kunu. Tabuk om hai jinis. Abo tabuk Tiprasa rok sijan nango hai se. Just kaisa borok sao, tamni bai 35 bosorni kok mang sa hai sao. Tamni bai sayang na ba? Chwng je 5 bosor o se Tiprasani bai aswk kok sai phaikhe 35 bosor nok tang sai maya wngkha ba? 35 bosor Tiprasani unnoti tamo wngkha ba? Tiprasani bo jaga development thang soi khe ba? Khaiya. Kono khaimaya, sudu Astobol tini o je chwng tabuk tabuk tongmani Astobol moidano Tiprasa rokno Agartala o thanani phaidi hinwi gari bhara tubui flag kwchak tubui lal salam hinwi simi 35 bosor ses. Je Tiprasa no bogo bokhorok tubui rajniti khaimani a party tiki hai se. Jephuru Tiprasa no CPM logi rikha, CPM ses, finish. Bwskango jara jara hai kok saya rokno chwng tini media ni bisingtwi ang kok kwchangno muchungo. Nini bisingtwi phano tong sini jotoni bisingtwi no nono chwng phunuknai. Tini yaba, khwna yaba, waisa waisa chini manthai, tripartite agreement plus Greater Tipraland tubui phainai hai se. Abo tini mayang mano, khwna mayang mano, waisa waisa manai hai se. Suja kok. Abo norok bisas ma tongnai, poito ma tongnai. Poitoni bisingtwi saudi, obviously successful wngnai. Choba success wngnai hai se. Chini bubagrani mwkhang, amo ta kwlai si thung. Chini bubagrani imang, bini mwkhang si thung. Chini bubagrani mwkhang, amo ta kwlai si thung. Chini bubagrani imang, bini mwkhang si thung. Chwngno phalwi chanango, daktino tomung rikha. Chwngno thwngwi tongnai, dophani swrangno nangkha. Chini bubagrani mwkhang.